はい、どうも皆さんこんばんは、ゆきあみです。皆さんゴールデンウィークいかがお過ごしでしょうか。私の方は今回はこちら機動戦士ガンダムターゲットインサイトを、やっていきたいと思います。プレイステーション3ゲームの一番最初のガンダムゲームとなってます。さあ、それでは設定の方終わりましたんで軽くだけね、説明しておきます。ゲーム中に使用する言語日本語、ゲーム中使用音声は英語となってます。まあ、これは地球連邦軍の公用語が英語ということでこういう初期設定がされているそうです。まあ、何年か前も同じようなこと言ったような気がするけどね。で、コントローラータイプ ABC とあったんですけど、まあ、基本的にちょっとロックオン丸でやりたいかなと思ったんでこの B にしました。まあ、ちょっとやりにくかったらまた変えられるんなら変えようかな。はい、とりあえずじゃあそんなところでやってみましょう。前回のセーブデータとか俺多分セーブしてないと思うんで、単発の時、はい、まあ、とりあえず何もない状態です。今回は地球連邦軍でいきましょう。 January 3rd, Universal Century 0079 The colony furthest from the Earth, Side 3 declared war on the Earth Federationunder the name of the Principality of Zeon. This marked the beginning of what would be known as the One-Year War. Using massive humanoid weapons, known as mobile suits, Zeon quickly overpowered the resource-rich Federation. In only 1 month of initial fighting, nearly half of the human population was lost. However, this tragedy of devastation was but a prelude of things to come.As the war became a stalemate, the fighting spread to engulf all corners of the globe. The Earth became shrouded in a cloud of death and despair. Battlefields were marked by the smell of gunpowder and charred steel. The hellish war seemed to all as if it would carry on for all eternity. However, after 10 months of conflict, the war began to move into a new phase.We are now evaluating the performance of the Jim, a mass-produced Federation mobile suit created to resist the mobile suits of the Zeon forces. To obtain realistic battle data, we've readied a mock battle against several captured Zeon Zakus. It may be a mock battle, but it's still dangerous. Proceed as if it were a real mission. Begin Jim performance evaluation test.Eliminate 3 Zakus hiding in the city ruins. さあ、それでは評価テストということで廃墟にいるザクを倒せってことですね。ロックオンが丸だったよな。で、バツでジャンプ、三角でサーベルだな。前俺スナイプとか全然使ってなかったかもしれんから、ちょっとスナイプ使ってみるか。あ、こんな感じね。おお、当たってる当たってる。あ、腕壊れた。おお、すごい。余裕じゃねえか。ガードしてる。でもこのガードしてる腕とかも壊せるんでしょ。ほら、腕も壊れるんだよ。 V 破壊があるってね、バトペツみたいだ。よし、結構有利な状況になったな。あんまり飛べない感じはちょっとあるけど、他のガンダムゲームと比べると。よし、あっさりだぜ。 All targets confirmed destroyed. Disengage and cease operation. Retrieving battle data from Jim. Return to starting point. 試験開始地点まで戻れって言われたんだけど、確か来るんだよな。ザクが来た。Mobile suits? They look like Federation forces. This type's not in the database. A new model? Looks like our lucky day. Prepare for battle. This is our big chance. Understood. They're not getting past me.
来た来た来た3対1はやばいな。 Emergency transmission on the enemy force. Three Zaku 2s. You're no match for them. Fall back immediately. で、戦線離脱しちゃうと、俺前なんか単発した時にあんまり成績良くなかったんだよ。で、これがね、なんか3機倒したらダメらしいんですよね。全部倒すと命令違反になるらしくて、で、倒さないと撃破してねえからっつって成績悪くなるみたいな、そんなんじゃなかったかな。あー来た、バズーカ持ってるやつが直撃してきた。まあね、バズーカのやつはちょっと倒したいな、マシンガンで。怖いな。さあベルを使う。あれ当たってない。よっしゃ大丈夫。よし、あと離脱でいいんだよな。まずまず後ろから撃たれてる。ヒットポイントがね、表示が多分左上なんだよな。あれが赤くなったらダメとかじゃないかな。逃げろ。Gem arrival confirmed. Begin immediate withdrawal. Understood. Our goal is to retrieve the gem battle data. Don't be afraid to withdraw if you must. Just remember, I won't forget it.Life or death, victory or defeat, only one of two fates await at the end of battle. Soldiers fight for their lives and for their own pride, to protect the ones they love, to stand by their beliefs, to leave their mark on history. Now, one soldier's battle is about to begin.さあ成績の方はどうだろうな。昔やった時確か A とかじゃなかったっけ。今回は果たしてどうだろう。被弾結構したからダメとかなのかな、ひょっとして。どう変わんねえわ。はい、というわけで成績の方 A で難しいよこれ。やっぱり兵器開発基地司令官より通達。オーストラリア大陸におけるジオン軍の動きが活発化している。廃墟でのジオン軍との遭遇は単なる偶然ではなく、本基地に進行中の部隊と接触したと考えるべきだろう。だが研究施設である本基地の防衛戦力ではジオン軍と戦っても勝ち目はない。戦時特例を適用することによって試験モビルスーツを実戦に投入する。試作モビルスーツ実験部隊の設立について、戦時特例とはいえ、試作モビルスーツの実戦での運用は軍事機密を外部に漏らす可能性がある。機密漏洩を防ぐため、本基地のテストパイロットから選抜した特務部隊、試作モビルスーツ実験部隊を発足させる。部隊の隊長には雪闇少尉を任命する。活躍を期待している。名前決めてるとこあったけど、ここで使われるんだ。はい、というわけでやっていきましょう。新しいミッションエリアが追加されましたね。偵察任務か。パイロットクラコフ・レオニードが補充可能。レベルアップもあるんだな。あ、レベルアップしてる。日付が進む感じだったのか。あー、確かに書いてあるな、右上に日付が。で、ポイントもある。補充できるって言ってたよな。あー、いきなりタンクとかも使えるんだ。人やっぱいた方がいいだろう。補充しとこう。パイロットの補充は大事だ。さあ、それではパイロット要員だけ補充しました。で、ハンガー確認してちょっと機体とか見てたら、カスタマイズで攻撃力とか武装強化とかいろいろあるんですね。防御強化で戦術タイプなんてものまであるんだね。こういうカスタマイズしてちょっと戦えよってことか。まあ、ただ修理中はできないってことです。パイロットがいないから次のやっぱターンまで進めた方がいいんじゃないかな。なんかミッションの期限があるって出てたんですけど、10月6日だもんな。いや、まあ4日だから1日待ってもいいんじゃないかな。だから多分回復させてパイロットが届くみたいな感じになると思うんだよね。ほら、補充要請してたやつ来たね。で、期限は明日だから、これでいけばいいんじゃないかな。
さあそれではやっていくか。任務、潜伏部隊全滅。基地周辺部の偵察ミッション。敵が散布したと思われるミノフスキー粒子によりレーダーが無効化された。敵を見つけ出し撃破せよ。はい、というわけでやっていきましょう。なんかミッションブリーフィングとかもし喋ってるようだったらちょっと黙りますね。ムービーシーンとかもなるべく喋らないようにしますんで。さあ行きましょう。Rapid increase in the Minovsky particle density around the base has rendered our radar ineffective. Zeon forces have likely spread these particles in an effort to encroach on our position undetected. Our staff has confirmed the presence of enemy forces in both the lakeside forest and hilly regions. Although this is primarily a reconnaissance mission, the odds of encountering the enemy are extremely high. Run reconnaissance, but be on the lookout for enemies and swiftly deal with any you encounter.Enemy forces may have infiltrated the lake area. Radar is completely offline. Run a visual sweep and intercept the enemy. Commence reconnaissance operation. Move to the search point. さあ行くぜ。俺なんか前回というか何年か前の単発一件の時になんか量産型ガンダム乗ってやられた覚えがあるな。丘の上から行くか。前もなんかこの辺から行ったような気がするけど、3年ぐらい前の記憶をたどりながら。いる？あ、いるわ。これはしかも嫌な武器持ってる。バズーカーじゃんそれ。バズーカーはマジで怖い。よしよしよし、バズーカーは壊れた。 V 破壊があるっていうのはいいね。すごい叫んでんだ。後ろから攻撃だ。ガンタンクがおとりをやってくれた。名前なんだっけお前。流星星か。おっとまだいる。レーダーがやられてて全然わからんだ。なんか細かいのがいるってことかな。なんか今簡単に壊れたな。何？どこかから攻撃受けた。レーダーがね、機能してないから分かんない場所が。あ、いた。いたけど、ちょっとまずいな。あ、やっぱタンクが潜んでたか。この野郎。このゲームね、シールドを使ってもいいんだけど、シールドするとね、動けねえんだよな。よし、いや。待て。逃がさねえよ。どうした？Enemy destruction confirmed. That's probably all the search will yield. Nice work. Return to base. いや前やった時よりなんかすんなりやれるな。領域設定しなかったのかな俺前。まあでもヒットポイントは結構やっぱ削られるんだよなこのゲーム。やっぱ A なんだろうな基本。慣れてきたら S とか取れんのかな。さあ作戦エリアまた追加されましたね。ホバーカーゴトラック救出。レベル R ってなんか不思議な感じするなこのガンダムゲームで。で多分また期限が設けられてるからその期限までに一回機体直したりしとけよってことかな。あった。どれどれ。10月9日までか。輸送部隊の護衛ミッション。あ、俺のあんま好きじゃない護衛ミッションだ。モビルスーツ1個まだ買わんでいいか。なんかやっぱいいの出るよな絶対。で2人ともなんかボロボロだし1回休んだ方がいいんだなこういう時は。さあそれでは10月8日まで進めました。でようやく体調とかも良くなってきたので機体の状態も良くなったという状態なんで機体の方ちょっと入れ替えました。ちょっとガンタンク触りたくなったんで あんまり同じ機体使いたくないんですよね。よし行こう。オーバーカーゴトラック救出。護衛対象の生存。輸送部隊の護衛ミッション。物資輸送中のホバーカーゴトラックが敵の襲撃を受けた。至急救援に向かえ。さあそれでは行きましょう。
We've got an emergency situation on our hands. One of our transport units is under enemy attack. They have an escort of Type 61 battle tanks, but they're up against mobile suits and won't last long. There's no time to lose. We must act quickly and come to their aid. Three of their hover cargo trucks are carrying vital supplies. Try to get as many of them to the base as possible. さあ、重要な物資って何積んでんだろうね。よし、それじゃあ行きましょう。もうくっそ弱くてどうにもならんかったら戻してプレイします。ジムに戻しますわ、その時は。 Receiving update from Transport Corps. Currently engaging Xeon forces. Situation critical. Send reinforcements. さあ、護衛任務か。急げ急げ、キャノン叩き込んでやるぜ。当たれよ。当たってねー。 Quit messing around. Stay away. キャノン強いな。いやー、倒れてないか。よし、倒した。オッケー、俺の方に向いてる間は大丈夫だろう。よし、強いね。お、いるな。これでも狙えるかな。いや、これ当てんの難しいわ。いやー、ちょっと大変だなこれ。あー、なんか航空戦力まで来た。待て待て、邪魔すんじゃねえ。まずい、やらせるか。てかどんどん来るんだな。やらせねえよ。よし、落とした。あと上に1機いるな。キャノンはちょっと狙えそうねえな。よし、オッケー。あとはてめえだけだ。どうだ。The attack has ceased. It looks like the Xeons have pulled back. This is the Transport Corps.You saved us out there. We owe you one. The Federation's got some tough mobile suits. I knew you could do it. The mission was a success. Return to base. いやー、ちょっと弾がギリギリだったな。危なかった。うわ、割と難しいなこのゲーム。なんかロックがね、そんなにロックオン機能が優秀じゃないな。なんかうまく合わせてやらないと違うとこ飛んでくる。お、初めて S ランク取れた。兵器開発基地司令官より通達。偵察部隊からジオン軍の攻撃部隊が本基地に接近中との報告がもたらされた。攻撃部隊はモビルスーツを中心に編成された機動部隊だと思われる。各員戦闘準備を急げ。はい、とりあえずジムキャノンも買ったし、セーブも終わったんで今回はここまでにしようかな。次回はこちら兵器開発基地防衛というやつからやっていきたいと思います。まあボロボロになったんで一回回復とかしてからになるかな。はい、というわけでこちらのゲームに関してはまあ割と時間、編集の時間とかもあんま取られないですし、プレイ時間もそんなにかかんないと思うので、まあ忙しい時とかサクサク出せるんじゃないかなと思います。まあ、決まった動画でこれやろうとかって決めた日じゃない限りはこいつを進めていきたいと思います。はい、というわけで今回はここまで。またよかったら見に来てください。次回は明日予定で行きたいと思います。それでは失礼します。